Millistele kortermajadele võiks taoline soojuspumba lahendus sobida? Euronomi õhkvesi soojuspumbad sobivad nii uutematele kui ka vanematele kortermajadele. Õhkvesi soojuspump kortermajal sobib väga hästi siis, kui kortermajal ei ole ruumi, kui paigaldada maakollektorid näiteks. Sellele Nõmme väiksele kortermajale on paigaldatud Polaris 20 kW õhkvesi soojuspump, mis suudab siis kütta ära kuni 400 ruutmeetrit elamispinda ja toota ka samas sooja tarbevett. Kuid Euronomil on pakkuda ka suuremaid õhkvesi soojuspumpasi, kuni 400 kW, mis suudavad energiat toota ka 60 või 200 korteriga kortermajadele. Soojuspumba paigalduse teeb eriliseks see, et seda on võimalik integreerida olemasoleva kortermaja küttesüsteemiga. Kui on olemas näiteks kortermaja, mis on ühendatud kaugküttesse, siis on võimalik kergelt integreerida see õhkvesi soojuspumbaga. Õhkvesi soojuspump toodab aastas enamus energia teie kortermaja kütteks, aga lisaenergia ammutatakse kaugküttest. Millistele kortermajadele võiks taoline soojuspumba lahendus sobida? Oleme toonud näite 60 korteriga kortermajale, kus aastane küttekulu on kusagil 760 megavatt, mis teeb rahas keskelt läbi 56 000 eurot kaugküttele. Kui paigaldada Euronomi õhkvesi soojuspump, siis aastane sääst on keskelt läbi 24 000 eurot, mis teeb soojuspumba tasuvuse ajaks alla 5 aasta. Mis on just selle seadme eelised teiste ees? Küttesüsteemi suurem eelis on see, et soojuspumbaga paigaldatakse ka akupaagid, mis võimaldavad hiljem integreerida mitmed erinevaid küttesüsteeme kortermajale. Ja kui näiteks 20 aasta pärast soojuspump on oma eluaja ära elanud, siis on võimalik paigaldada ka mõni teine muu kütteallikas. Kuhu välisseadme paigaldada saab? Soojuspumba välisosa võib paigaldada kortermajale nii hoovi või kusagil maja kõrvale, aga on ka võimalus paigaldada maja katusele. Kuna soojuspump on üsna vaikne, siis müra põhimõtteliselt ei ole. Kui palju kortermajal siseruumi seadme jaoks peaks olema ruumi? Siseosa võtab kortermajal keskelt läbi ruumi 4-8 ruutmeetrit. Kuidas kortermaja puhul soojuspumba hooldusega lood on? Euronomi küttesüsteemid on suhteliselt hooldusvabad ja ei vaja igakuist jälgimist.